Tervist, minna olen Mihkel ja olen täna siia saatesse kutsunud Taavi, et rääkida erinevatest kingitustest, mida võib kaasa saada, kui Telia e-poest mõnda põnevat toodet osta. Tervist, Taavi! Tere, Mihkel! Sul on siin nüüd terve igavene hunnik erinevaid põnevaid seadmeid. Alustame võibolla sümboolselt sellest, mida me võibolla oma nooruspõlvest ka natukene mäletame ja see on Nokia 3310 uuesti sünd. Just ma arvasin, et sa sellest telefonist alustada tahad. Kas sa tead, millal tuli Nokia 3310 esimest korda? Ei, aga ma mäletan, et mul oli see telefon. Mul oli ka, meil kõigil oli. See ei läinud kunagi katki. Ei läinud. Ja nad siia mõne töötavad. Nokia 3310 tuli tegelikult esimesena müüki aastal 2017 aastat tagasi. Ja vahepeal on olnud tühja maad. Nokia kadus vahepeal ära ja tuli tagasi. Ja nüüd siis on uus Nokia 3310 nii-öelda välja tulnud. Aga noh, võrreldes selle esimesega ta on pisut erinev. Ta on kõvasti väiksem. Tal on värviline ekraan. Ja enam ei ole mitte monohelinad, vaid on MP3 helinad, et päris tükk maad muudatasi. Aga meil on siin laual ka aktiivsusmonitorid, täpsemalt nii on need siis kaks. Just, et seekord siis jõulukampaanias on aktiivsusmonitori saab osta muidugi rohkem, aga nii-öelda praeguses kampaanias on meil siis sellised nii Xiaomi kui ka Huawei aktiivsusmonitorid, mille siis võib kingitusena kaasa saada. Ja need on isenest väga ütleme mitte selles mõttes väga teistmoodi aktiivsusmonitorid kui teised, võib-olla pisut disainiliselt, et see on siis Huawei aktiivsusmonitor ja see on siis Xiaomi oma. Aga mis nende kahe võib-olla kõige suurem erinevus on see, et Huawei omal on siis ka nii-öelda puututundlik ekraan. Ehk siis sa saad näpuga siin peal loistada, menüüs ringi liikuda, aga Xiaomil seda ei ole. Mõlema aktiivsusmonitori puhul nii või naa see info talletub telefoni rakendusse. Aga mis on nii-öelda selle mitte puute tundliku Xiaomi aktiivsusmonitori pluss on see, et tal selle võrra peab kauem ka akku vastu. Ehk siis kui näiteks Huawei peab 9 päeva, siis Xiaomi peab 20. Aga läheme edasi, siin on väga põnev Apple TV ja nagu ma aru saan, see on vist nüüd see 4K. Just, see on nüüd kõige uuem Apple TV. Ja erinevus nende varasematega ongi siis see, et sellel on siis nii 4K kui ka siis HDR tugi. Ehk siis lihtsalt öelduna kõik see sisu, mida sa läbi selle vaatad, on veelgi parem. Kes ei ole nüüd Apple TV-d enne kasutanud, siis Apple TV, tal on mitu sellist funksiooni. Nimelt üks on siis see, et sa saad kõik oma Apple seadmed, Macid, iPadid, telefonid ühendada teleriga, mida ilma Apple TV-ta ei saa. Ja teine on siis see, et kogu kõik see, mis on sinu iCloudi kontoga seotud, pildid, muusika, mis iganes sa oled ostnud kunagi kuskilt läbi Apple konto, see on siis kõik olemas Apple TV sees. Ja no lisaks siis kõik need filmid, seriaalid, mis siis ütleme, mida erinevad tootjad teevad, Netflix, HBO, et seda kõike siis on võimalik vaadata nüüd 4K resolutsioonis läbi Apple TV. Nii, aga meil on siin nüüd midagi ka muusikakurmaanidele. Alustame sellest suurest ja võibolla futuristlikust kõlarist. See on nüüd Harman Kardoni järjekordne kõlar. Need on olnud mitu versiooni. See on nüüd Studio 4. Ja mis on selle kõlari puhul väga hea või nii-öelda huvitav on just see, et esiteks tema disain on teissugune. Ta sobib kõigele igal juhul tuppa või kuhu iganes seda panna tahad. Aga mis tema puhul on väga hea, on see, et läbi Harman Kardoni rakenduse sul on võimalik seda kõlarit oma vahel ühendada kuni 100 tükki. Ehk siis sa võid igast sellest kõlarist põhimõtteliselt ehitada omale korraliku helisüsteemi koju. Kas ta on nüüd kaasas kanta? Ma saan, et praegu siin mingit juhet küljes ei ole. Jah, tal on akku sees. See akku, kui ma eksi, peab vist 9 tundi. Ja siia on võimalik nüüd seadet ühendada nii juhtmega kui ka Bluetoothiga. Ja korraga selle ühe kõlari külge sa võid siis ühendada ühele samal ajal siis näiteks kaks telefoni, et siis kui tahad sõbraga korda mööda muusikat panna, siis sa ei pea iga kord lahti ühendama seda. Meil on siin üks väga huvitav teissugune kõlar. Pigem tundub just, kui saaks sellega näidata nagu enne vanasti omale teed ja sinna kõrvale siis ka kuulata muusikas, aga võib-olla räägi natuke lähemalt sellest. Jah, et see on nüüd Samsungi nii-öelda pudelkõlar või noh, ta meenutab muidugi laternat ka, aga Samsung ise ütleb selle kohta Samsung bottle kõlar ja
tema on nüüd omapärase disainiga, et tal on siin see nii-öelda kõlari osa on siin all. Ja siin sees on siis erinevad LED-lambid, mis suudavad siis kokku, ütleme, cirka 16 miljonit erinevat värvitooni näidata. Kes nüüd ei taha oma muusika valikut teistega jagada, vaid soovib ainult ise endale seda mängida, siis selleks on siin olemas Beatsi kõrvaklapid. Beats on ilmselt bränd, mida kõik tunnevad. Tuntud muusikalooja poolt loodud, Apple ostist ära. Ja, aga mis Beatsi kõrvaklapid nüüd teistega võrreldes eriliseks teeb, on just see disain. Et sisuliselt kõik kogu see nii-öelda Beatsi disain on hästi läbi mõeldud, et tal ei ole mingisuguseid nähtavaid ühenduskohtasid. Need materjalid on valitud vastavalt sellele, et kui sa seda pikemalt kuulad, et sul ei hakka kõrva digistama ja palave hakkaks siin edasi. Beats EP kõrvaklapid ei ole küll juhtmevabad, ehk siis need ei saa ühendada Bluetoothiga, need on juhtmega, aga positiivne selle juures on see, et sa ei pea kunagi muretama, et sul akut tühjaksavad. Meil on siin jäänud veel üks põnev tootekene. Pealt näha paistab nagu raamat või vihik, tegelikult on ta klaviatuur. Ehk siis see on nüüd konkreetselt ühele seadmele, nimelt siis Lenovo Idea Tab 4-le tahvelarvutile mõeldud ümbris, kaldkriips klaviatuur, mille nimi tegelikult ütleb ära, mis ta on. Et sa saad selle ühendada Bluetoothiga oma tahvelarvutiga. Mis on selle puhul hea, on see, et need kaaned on volditavad. Ehk siis sa saad selle voltida laua peale vastavalt sellise asendise, nagu sise tahad. Ehk siis, kui sa tahadki seda kasutada nagu sülearvutit, siis lihtsalt voldid selle ekraani siia püsti. Kui tahad kasutada nagu tahvelarvutit, siis keerad lihtsalt teistpidi. Aga aitäh sulle, Taavi! Kõik need seadmed tooted saad kaasa kingitusena, kui ostad mõne Telia jõulukampaania toote. Jõulukampaania tooted leiad telia.ee lehelt. Järgmine saade juba nädala pärast.